Hello friends, kwtal job ni notification no twi Hasteni Jobs YouTube channel o norok jotono lamsogo. Phaidi khe chwng tini kwtal kaisa job ni notification nailainai. Notification ongkhorkha Directorate of Animal Resource Development, PN Complex, Agartala ni bisingtwino notification kaisa ongkhorkha. Omo wngkha walk-in interview ni bisingtwino 18 ta post contractual basic 11 month ni bagwi no twlangjaknai. Post ni mung rijak tongo enumerators. Hinkhe norok o notification no o website o thangwi bo nai mano, website rijak tongo. Hinkhe chwng interview ni bagwi address tei reporting time tei date nailainai. Interview ni address wngkha Directorate of ARD, PN Complex, Agartala tongnai. Reporting time wngkha 10:30 AM ni simi 1:30 PM jora tei reporting time tongnai. Interview ni date rijak tongo. Phaidi khe chwng district wise interview ni date nailainai. Name of post tongo enumerator, number of post tongo 18, tei district wise oro interview ni date rijak tongo. West State North Tripura ni bagwi 20 September 2023 tarikh no interview lajaknai. Sipahijala tei South Tripura district ni bagwi 21 September 2023 tarikh no interview lajaknai. Gomoti tei Khowai district ni bagwi 22 September 2023, Unakoti tei Dhalai district ni bagwi 25 September 2023. O tarikh no interview thangwi marinai. Interview ni time tongnai 11ta AM ni simi 4ta PM jora tei. Interview rwni thangphuru norok application form no fill up khlai twlangna nangnai. Application form ni loge oro documents rijak tongo, norok kaham khe nai naidi. Ang video ni description o notification ri rwnai. Terms and condition rijak tongo, total hwnkhe 18 ta post tongnai. Oro rijak tongo knowledge in computer operator rijak tongo. Hinkhe communicated Bengali or Kokborok rijak tongo. Hinkhe age limit wngkha 18 ni simi 40 years tei age relaxation rijak tongo. Permanent resident of Tripura wngna nangnai hinwi sajak oro. Salary hinkhe oro 25,000 rijaknai. Norok jara interested candidate tongnai o post ni bagwi application form ni logi documents tamo tamo nangnai norok video ni description ni thani download khlai kaham khe nai naidi. Hinkhe friends, norok nugwi mankha na Animal Research Development ni bisingtwi kwtal job ni notification. Omo hai kwtal kwtal job ni notification naina bagwi Hasteni Jobs YouTube channel no subscribe khlai support khaidi tei norok kwtal kwtal job ni notification nugwi.